Bakunzi ba Muragi Burundi turabaramukije tubana mwiriwe bana aho muherereye, rero tukaba twishikiye ku musozi w'Imagagi, kuri uwo musozi w'Amagagi aho ubona ko amabuye ari menshi muri ca kibanza, amabuye atari make cane, hamwe amabeni menshi gose kuko aha buri kirundo n'ibeni y'amabuye, akaba ari amwe yava muri rya barabara bimba, bibonekana ko yashombwe n'umutwe w'abantu. Biraboneka ko iyo bibaye ngombwa ko n'abantu bakora ibikorwa kandi biratangaje kuko iyo ubonye amabuye angana gutya yashombwe n'abantu kandi bakayashomba n'umutwe, urumva ko ari ibintu vyo gushima, ibintu vyo gukenguruka gose kuko uba wumva ko atari beni canke izindi modoka zabigenewe ko bitokunda ko ushoma amabuye angana uko. Rero tukaba twahishikiye kwirabira, kuraba uko babikora, ndetse aho twabonye nabo turabona naho bayakura hakurya ku musozi wo mu Gakono, ariko bakayambukana ku musozi wundi wa Magagi. Rero ni vyiza cane, ni ivyo gushima, ivyo gukenguruka ibikorwa vy'amaboko y'umuntu ndetse n'umutwe w'umuntu, kuko hari aho uba wiyumva ko umengo ntivyokunda ariko ugasanga birakunda. Eka saha gusa twasanzemwo barayashira, aho twagiye no hakurya kandi ariho ku musozi wo mu Gakono turabibonera bariko barayatwara, aho biboneka ko bari bafise akanyamuneza ndetse n'ivyishimo ko bakora ibikorwa babikunze. Ukaba ubona bari bazanye n'amakinga, bari bazanye kugira baze barashirako amabuye manini batwara ari nka bangahe basunika kugira biborohere gusumba kuyatwara n'umutwe. Narirya agira ubuntu hakaba hari ibarabara, bikaba biborohera ko bagenda batwaye n'amakinga bakoresha. Eka vyari ivy'agaciro kubona abantu bikorera ibikorwa batarindiriye ngo mpaka baronke imodoka, kandi bakabikora neza bigashimwa nkuko babitegekanije. Rero kaba ari vyiza cane, kaba ari ivyo gukenguruka ndetse no gushima. Ukabona aha twagiye hamwe kuri ca gice c'Imagagi, ca gice co mu Gakono, aho ariho barimwo baratwara, hariya ho twasanze basa n'abahejejeyo. Rero urabona yuko ari abantu batari bake, ari abantu isinzi, ari abantu bafise ivyo barimwo baragira kandi babikunze. Bakaba bari bashomvye ibeni zirenga 15 kugera mw'isaha za satanu. Rero nivyo gushima, nivyo gukenguruka, kandi urumva ko ari igikorwa ciza cane. Rero akaba ari vya bindi vyo kuvuga ati umuntu wese akore mu mufuko, akore amaboko mu mufuko, akore yiteze imbere. Rero navyo biri mw'iterambere kuko amahera wotanze ku modoka wogiye mu bindi nabo baca bayatora bakayakoresha ibikorwa vy'iterambere mu ngo zabo ndetse no mu buzima bwabo. Rero tukaba tuvuga tuti tuzokomeza kubereka ibigezweho, ibikorwa bigiye kurangurirwa kuri uwo musozi, narijya na vyinshi ko amabuye arinze ahegereza, tukaba tuzobibona uko bizogenda bikurikirana. Ndabibutsa kandi ko ku musozi w'Imagagi ho bazokubakaho impongore za nka, za ngurube n'impene, ndetse aha naho ku musozi wo mu Gakono bazoshiraho uruhongore rw'inkoko n'ibindi vyose biguruka. Rero ivyo gushima, ivyo gukenguruka, kuko urumva yuko ari umugambi wagutse, umugambi urimwo ubworozi, aho basanzwe bagira n'uburimyi, ko bisanzwe bijana umwavu ufise ukoresha mu bworozi, bimwe biva mu burimyi n'ivyo ukuye mu bworozi navyo bigakora mu burimyi. Rero ni ibintu bishoboye kwuzuzanya kugira ngo iterambere ryiyongere, iterambere ribe ryiza cane. Rero tukaba turangije tubashimira, tubabwira tuti ibiganiro vyacu nakagaruka. Ciao ciao, hasta la vista.